Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче хӑйне евӗрлӗ курав ӗҫлет. Экспозицири 70 ытла картинӑна Грабарь ячӗллӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ӳнерпе ӑслӑлӑх реставраци центрӗнче ҫӗнетнӗ. Ун хыҫҫӑн ӳкерчӗксене Третьяков галерейинче кӑтартнӑ. Халӗ республика ҫыннисем те вӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне музейра ҫӗршыври паллӑ реставраторсем хутшӑннипе ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Куравра паллӑ вырӑс ӳнерҫисен Крамскойӑн, Куинджин, Кустодиевӑн, Левитанӑн, Рокотовӑн, Фешинӑн, Перовӑн, Петров-Водкинӑн тата чӑваш ӳнерӗн маҫтӑрӗсен Кокельпе Свечковӑн ӗҫӗсене курма пулать. Музейра вӗсене валли тӗп зал уйӑрса панӑ. Ҫӗнӗ сӑрӑсемпе ялтӑраканскерсем аякранах илӗртеҫҫӗ. Мускавра вӗсемпе 17 реставратор ӗҫленӗ. 74 картина валли республика бюджетӗнчен 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Картинӑсем вӗсем ҫи-пуҫ пекех ишӗлеҫҫӗ, кивелеҫҫӗ. Вӑл вӗт-ха органика, сӑрӑ, сӑрӑ, сӑрӑсем ишӗлме пултараҫҫӗ, хӑйпӑнма пултараҫҫӗ. Хӑй пирӗ те вӑл пӗрмаях сарӑлать, типет, ҫав шӑтӑксем пуҫлама пуҫлаҫҫӗ. Ҫав вара сӑрри хӑйпӑнса ӳкме пултарать. Ҫавсене пӗтӗмпех тӑтӑшах вӗсем тӳрлетнӗ, реставрациленӗ, ҫавӑн пек калаҫҫӗ ӑна. Ҫавӑнпа пулӑшу питӗ вӑхӑтлӑ пулнӑ. Музейри вӑтӑр ӳкерчӗке унччен тӗплӗ тӗпчемен. Вӗсен йышӗнче Левитанӑн тата Петров Фоткинӑн ӗҫӗсем те. Килчӗҫ тӑватӑ реставратор. Вӗсем мӗнле хӑйне ҫав пирӗн ӗҫсене, музейри ӗҫсене мӗнле реставрацилени пирки хӑй майсемпе, мӗнле мелӗсемпе пӗтӗмпех тӑтӑшах каласа параҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ пин ультрафиолет мелӗпе те пур, инфракрасный мелӗ те пур, тӗрлӗрен кунта рентген рентген снимксем те пур. Пӗтӗмпех мӗнле япалана ҫӗнӗрен ҫӗнетесси пирки ӑна малтан тӗпчеҫҫӗ, тӗпченӗ хыҫҫӑн тин вара реставрацилеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак пӗтӗм майсене пӗтӗмпех паян йӑлт вӗсем каласа параҫҫӗ. Конференцие хутшӑнакансем питӗ нумай кӑсӑклине пӗлтерчӗҫ, хӑйсен ӗҫ вӑрттӑнлӑхне уҫса пачӗҫ. Сӑмахран, унччен пӗр-пӗр авторӑн картинине малашне паллӑ мар автор ӗҫӗ тесе хаклама пуҫлаҫҫӗ. Россизо енӗпе пире картинсене панӑ аслӑ музейсенчен пирӗн патра тоже килнӗ вырӑс музейӗнчен, Третьяков галерейинчен килнӗ картинсем пулнӑ. Вот вӗсен пире панӑ хыҫҫӑн эпир ӗнтӗ атрибуци тетпӗр. Ҫав картинсене атрибуци тунӑ чухне ӗнтӗ ҫавӑн пек йӑнӑш кӗрсе кайнӑ. Вот эпир пирӗн-ҫке пирӗн те Боровиковский, Маковский ӗнтӗ аслӑ ятсене питӗ парас килет-ҫке-ха. Павел патшан портретне, конечно, пирӗн-ҫке-ха аслӑ ят парас килет. Анчах та Ҫав реставраци центрӗ хыҫҫӑн вӗсем питӗ пысӑк тӗпчев турӗҫ. Ультрафиолетпа, автор мазокӗпе, характерпе, тӗс характерӗпе ҫавӑн пек исследованисем туса тӗпчесе ҫав картинӑсене вӗсем ӗнтӗ халь малтан ӗнтӗ пӗр Боровиковская тесе ӗнтӗ портрет тесе ят панӑ та халь неизвестный автор тетпӗр эпир. Пирӗншӗн вӑл питӗ кирлӗ япала. Конференцие ирттернӗ май ӳнер музейӗ библиотекӑсем валли ятарлӑ каталог хатӗрленӗ. Унта экспозицири мӗнпур ӗҫе кӗртнӗ. Курав вара нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.